Un lugar donde todos pueden estar con sus seres queridos. Un lugar donde todos pueden estar tranquilos. Un lugar donde todos pueden divertirse. La Fogata para todos. Colombia y Londres unidos con un mismo sabor en el Efanancaste, bar restaurante La Fogata. Ven y disfruta de nuestras carnes al grill y nuestros sabores criollos. Bandeja paisa, tabla de res al grill, tabla de cerdo al grill, mega chuleta de pollo, mega chuleta de cerdo, arroz chino. No te olvides de llamar para hacer tus reservas. Cazuela de marisco, mega tilapia frita, churrasco argentino, bistec a caballo, parrillada mixta y la especialidad de la casa, picada a la fogata. También puedes llevar los sabores de la fogata a tu casa con nuestro tradicional chimichurri colombiano, de venta en nuestro restaurante y en la carnicería La Fama. Pregunta también por nuestros menús diarios de lunes a domingo, abiertos de lunes a jueves de 12 del día a 7 de la tarde, viernes, sábados y domingos de 12 del día a 10 de la noche. Estamos ubicados en Efanancaste, código postal SE16TJ, número 34 de la New Kent Road. Bar Restaurante La Fogata, te esperamos.